mau makan ini. Terima kasih. Steak lada hitam. Bawang bombay. Kecap asin. Lada hitam. Gula. Makanannya sudah siap. Steak lada hitam. Wah, Aku mau makan ini. Terima kasih. Tofu. Daging sapi. Daging sapi. Anggur untuk memasak. Garam. Kecap asin. Ayo nyalakan kompornya dan mulai memasak. Daging giling. Tofu. Cabai bubuk. Pasta kacang cabai. Air. Bawang. Sudah jadi deh. Ayo matikan apinya. Makanannya sudah siap. Tadi kacang pedas. Aku mau makan ini. Terima kasih. Tadi kacang pedas. Aku mau makan ini. Terima kasih. Tadi kacang pedas.